«Ред Скарлетт», «Коломбо», «Ривьера», «Гала», «Самба». «Слава картофелю» агрофирмӑра паян 700 гектар ҫинче ҫӗрулмин тӗрлӗ сорчӗ ҫитӗнет. Ку хуҫалӑх иккӗмӗш ҫӑкӑрпа 20 ҫул майлӑ ӗҫлет. «Пирӗн хуҫалӑхра 250 гектар ҫинче семена вӑрлӑхӗ тетпӗр, улма вӑрлӑхӗ туса илетпӗр. 450 гектар ҫинче туса илетпӗр продовольственнӑй улма. Ытларах семена пирки калас килет. Паянхи выставкӑра семена ҫине тӑрӑнса ытларах ун пирки калаҫмалла тесе шутлатӑп эпӗ. 250 гектар ҫинче ӳстеретпӗр пулсассӑн пирӗн тухӑҫлӑхӗ 7000 яхӑн пуҫтарса кӗртетпӗр. Пысӑк тухӑҫлӑ, тутлӑ, вӑрах упранать, чир-чӗр ҫӗнтереймест. Хуҫалӑхра ҫитӗнтерекен ҫӗрулми вӑрлӑхӗсем пирки ҫапла палӑртмалла. Юлашки ҫулсенче кунти ӗҫченсем ир пулакан «Гулливер» сортпа тӑрӑшаҫҫӗ. Паян вӑл хуҫалӑхӑн сутмалӑх 400 тонна таран та пур. Ун ҫинчен калас пулсассӑн российский сорт пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗ ҫак патшалӑх пулӑшнине пула 70% таран сельхозпредприятисене парса государство каялла возвещать тӑвать тетпӗр ӗнтӗ, каялла парса пулӑшать. Ҫавӑнпа та калас килет, пирӗн хамӑрӑн хуҫалӑхсене кам улмапа ӗҫлес тет, питӗ выгодно тетпӗр, питӗ тупӑшлӑ улма сорчӗ «Гулливер» пирӗнрен хуҫалӑхран туянма пулать. Пысӑк пахалӑхлӑ вӑрлӑх хатӗрлемелле. Ҫак тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ агрофирмӑра. Ҫӗнӗ сортсем кӑларассипе те тимлеҫҫӗ хуҫалӑхра. 2017-мӗш ҫулта кунта ҫӗрулмине микроклоналлӑ мелпе йышлӑлантаракан лабораторине уҫнӑ. Микрокалчасене Мускавран Лорх ячӗллӗ ял хуҫалӑх институтӗнчен илсе килеҫҫӗ. Пирӗн лабораторинче Красомещера, Пламя, Метеор, Ривьера микрокалчасем ӳсеҫҫӗ. Вӗсене ӳстерме пирӗн ятарлӑ пӳлӗм пур, фитотрон теҫҫӗ пирӗн. Вӑл фитотронта эпир тытатпӑр. Микроклимат тытмалла пирӗн, нӳрӗклӗх пирӗн 50-па 70 таран нӳрӗклӗх кирлӗ. Сывлӑш температури 20-пе 23 градус таран кирлӗ. Мускавран илсе килнӗ микрокалчасене нумайлатаҫҫӗ. Вӗсене икӗ тапхӑрпа теплицӑна кӑлараҫҫӗ – ака тата утӑ уйӑхӗсенче. Ҫулталӑкра 50 пин пӗчӗк калча теплицӑра ҫитӗнет. Ун хыҫҫӑн супер-супер элита вӑрлӑха хире ятарлӑ вырӑна лартаҫҫӗ. Пробиркӑран пуҫласа пӗрремӗш поколенири вӑрлӑх сутлӑха кайиччен 5 ҫул иртет. Юлашки ҫулсенче «Слава картофелю» агрофирмӑра ҫулталӑкне 25 пин тонна иккӗмӗш ҫӑкӑр пухса илеҫҫӗ. Кунта вӑрлӑх та, ҫимелли ҫӗрулми те. Вӗсене Чӑваш Енри, Раҫҫейри хуҫалӑхсемсӗр пуҫне чикӗ леш енне те ӑсатаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.